Assalamualaikum. Haji. Ulu ulu, kamana si Haji? Assalamualaikum, Ji. Pak Haji lagi di mana? Di kebun. Oh, sama Babe juga. Ya udah tuh, saya sekarang ke sana ya. Ya. Bang, helm, Bang. Assalamualaikum. Salam. Pak Haji, kopi hitam pahit satu. Iya. Tumben, lu pesan kopi pahit. Jangan salah Pak Haji. Menurut penelitian, kopi pahit tuh lebih sehat daripada kopi manis. Ulu-ulu bener, Mot? Bener, Pak Odi. Barusan saya baca di koran. Iya, bilang aja lu kagak punya duit. Ya udah, Pak Haji ah. Ini bayar dulu. Iya. Ayo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyaman. Hati-hati, Non. Hati-hati kenapa, Jak? Ntar lu CLBK lagi sama si Udin. Ih, masih dibahas aja. Itu kan masa lalu. Medical representatif itu apa ya, Pak Haji? Iya. Medical apaan sih, Mot? Ya, representatif. Repetitif apaan repetitif? Udahlah, percuma saya nanya Pak Haji. Nggak gunanya. Iya. Terserah. Ongkosnya berapa, Jak? Udah kagak usah. Enak aja kamu, cuy. Gua 20.000. Makasih, Bang. Iya. Assalamualaikum. Salam. Tina. Apa kabar? Baik. Tony. Ya Allah. Ayo masuk dah. Ya, ya. Iya. Dulu ya. Iya. Kayaknya Jak, bentar, Jak. Bentar, Jak. Jak, Nya boleh nitip makan siang buat si Udin kagak sama lu? boleh. Bentar ya. Kayak anak TK aja dipukulin makan siang. Bilangin Udin lu. Jangan dong, cuy. Kamu pengaduan. Aku duluan ah. Jak. Makasih ya, Jak. Iya, Nya. Assalamualaikum. Salam. Iya. Mot, kalau kata gua nih, daripada lu nyari lowongan kerja di koran, mendingan lu keliling kampung. Ngapain keliling kampung, Pak Haji? Tanyain ke tetangga. Kali aja ada yang butuh supir. Lu kan bisa nyetir. Ada SIM. Sayang kalau lu kagak gunain. Bener juga, Pak Haji. Lu mau kemana lu? Tadi katanya suruh keliling kampung. Iya, jamin pergi aja. Kopi lu bayar dulu dong. Maaf, Pak Haji. Makasih ya, Pak Haji. Iya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Ji. Assalamualaikum. Haji. Ulu ulu, kamana si Haji? Assalamualaikum, Ji. Pak Haji lagi di mana? Di kebun. Oh, sama Babe juga. Ya udah tuh, saya sekarang ke sana ya. Ya. Sepada. Assalamualaikum. Mbak Ratna. Mbak. Om cari siapa? Saya mencari Mbak Ratna. Mama lagi pergi. Emang ada perlu apa sama Mama? Mau mengantarkan ini. Ini benang buat Mama. Iya, dari Bos Udin. Emang Om Udin sekarang jualan benang ya? Aduh, saya tidak bisa menjawabnya. Din. Makan siang lu. Dari nyak gua aja. Ya iya, dari siapa lagi? Dari bini lo. Lu juga belum kawin. Pada kemana sih? Ah. Assalamualaikum, Ji. Ulu-ulu sebenarnya di mana Pak Haji sama Babeh teh atuh? Saya teh udah di kebun Pak Haji nih. Ulu-ulu udah di rumah lagi. Ah. Ya udah, saya kembali lagi ke rumah Haji. Ah. Salam. Om, anak buahnya Om Udin ya? Iya, memangnya kenapa? Kenapa kamu melihati saya seperti itu? Budi heran. Emang yang parkir di situ kagak takut apa? Ngeliat muka Om serem kayak gini? Bang Sapri, nyariin saya. Iya Mbak Ratna. Kenapa? Ada titipan dari Bos Udin. Ini mah. Benang putih, satu lusin Mbak. Bang Sapri, tapi saya baru beli benang. Kebetulan juga stok benang putih saya masih banyak. Ya sudah, Mbak Ratna simpen saja benangnya. Bukannya mau nolak Bang Sapri, tapi sebaiknya ini dibawa aja lagi ke Bang Udin. Siapa tahu dia mau ngasih ke orang lain. Ya sudah kalau begitu. Saya permisi Mbak Ratna. Iya, makasih Bang Sapri. Mari. Tadi gua nganterin Noni sama emaknya ke rumah lu. Noni. Noni mana, Jak? Noni, teman kita SMA. Masa lu lupa? Yang dulu ngejar-ngejar lu. Mau ngapain Noni sama emaknya ke rumah gua, Jak? Tahu dah. Mau ngelamar lu kali, Din. Gawat, Jak. Gawat kenapa sih? Jangan-jangan enyak nawarin gua sama emaknya Noni untuk dijadiin suaminya Noni. Ya terus lo mau ngapain? Gua mau nitip bentar parkiran sama lo. Gua mau pulang dulu, Jak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulu, ulu, ini teh pisang yang dari kebun tadi, Beh, Ji. Kebunnya satu lagi. Oh. Iya, lu mau? Ulu, ulu ya mau atuh. Tapi ini kan cuma tinggal satu. Udah untung masih sisa satu, Di. Kalau lu telat dikit, udah habis sama si Naim. Rod, lu ngapa nuduh gua? Kan kita makannya bareng-bareng. Makanya emang bareng, Im. Tapi lu makan cepet-cepet, gua pelan. Lu udah habis 3, gua baru 1. Bur! Cang Ijo! Pri. Beli bubur gurung. Maaf Bang Dedi, saya belum lapar. Bubur gue tinggal dikit nih. Tinggal ngabisin doang. Paling sisa berapa mangkok doang. Maaf Bang Dedi, saya tidak ingin membelinya. Pri, gini aja dah. Gimana kalau beli semangkok, gratis semangkok? Nah, kalau begitu saya ingin membelinya. Satu makan di sini, satu lagi Dibungkus buat Bos Udin. Oke, terserah lo dah. Mau buat siapa? Yang penting bubur gue habis. Tunggu ya, Pri. Ya, Bang.